Hello، اسمي أوروكا جيما، واليوم رح نشتغل problem 1 بالدورة 2018 اللي هو mechanics. رح يكون في بقلبه shock و oscillations. So أول شغلة رح يكون في عندي shock between S1 and S2, two particles. S1 is attached to the spring بينما ال S2 is free to move on the ramp MN. S2 is initially at rest. S1 عطيني انه ال velocity تبعها هي 2i، وطلعوا كيف ال direction of the x axis, it's going left، معناتها كل شيء going left رح يكون positive، بينما ال S2 it was initially at rest. After the shock, S1 will rebound with a velocity، يعني it will rebound in the opposite direction by 0.4 meters per second. وال V prime 2 بدنا نلاقي قديش ال magnitude تبعيتها. So before كان عندي هيدي ماشية 2 وهيديك at rest، بينما after هيدي حتمشي with the velocity v prime 1 وهيديك v prime 2. Okay, ال v prime 2 هي ال unknown، ال v prime 1 هي minus 4. Okay, as a vector يعني minus 4i، لأنه ال i هن أخذينها like this to the left. Okay, شغلة تانية إنه هيدي it was initially at rest. So بقول له p before vector قد ال p after vector. هن yes، p before vector قد ال p after vector. بال before كان عندنا هاي الصورة الأولانية، so عندنا بس m1 v1 vector plus 0، ال m2 عندها velocity 0 equals m1 v prime 1 vector plus m2 v prime 2 vector. And then تنشيل ال arrow هذا اللي فوق منها لل v prime، لازم نعمل شيء اسمه projection on i، وما تنسوا ال unknown تبعي هي v prime 2. m1 هي 0.2 times ال v1 بتبرموا عليها بال given هي 2i، بنشيل ال vector بتصير 2 لحالها، plus 0 equals 0.2 times v prime now صارت minus 0.4 plus m2 اللي هي 0.3 kilograms، لأنه they don't have the same mass، so بدنا ننتبه إنه m1 و m2 وحدة 0.2 وحدة 0.3 times v prime 2 اللي عم نبرم عليها. Okay, ماشي شوية calculation، ناخذ 0.8 لتاني ميلة، 0.08 بتصير plus etcetera، بصير عندي 0.4 plus 0.08 يعني 0.48 equals 0.3 v prime 2. Finally بيطلع v prime 2 equals done، تطلع 1.6. Okay, حنعوزها هيدي ال 1.6 maybe. Specify whether this collision is elastic or not. So هلا رح نرجع نعيد ذات الشيء، بس هالمرة بدل ما نشتغل على P before P after، بس يسألوني كلمة elastic لازم نشوف ال kinetic energy before وال kinetic energy after. Okay, حأعملها بغير لون، بقول له kinetic energy before، kinetic energy after، are they equal؟ Before, is it equal to kinetic energy after? Okay, بتقولوا لي ليه ما محيتي هود اللي تحت؟ لانه actually the same، بس رح شيل ال vector ورح احط half و square. Sorry، انا محيت ال prime بالغلط. Okay, اللي رح اعمله اني حزيد half و square، half و square، بس بما انه في half everywhere, so I can take it as a common factor. كمان ال half شو بيصير فيها؟ تختفي، وال square هي بس لل v. Okay, so ال half بيروحوا لانه common factor. Okay, and then 0.2 times 2 square, is it equal to هيدي square plus ال v prime 2؟ هلا قلنا انه لقيناها هي 1.6 square. على ال calculator بيطلع انه they are equal. So بتقولوا لي bingo، بتعرفوا bingo هي it's an expression بس اقول انه yes. it is verified. Okay, 4 times 0.2, I think it is 4 مرات 0.2، 0.8. بعدين تاني ميلة من ال equal، 0.2 times 0.4 square plus 0.3 times 1.6، كمان تطلع 0. شو اللي منعني؟ صح، half mv square. Velocity كانت 2، 2 square هي 4 times 0.2، 0.8. تاني ميلة half، ما في half، دغري 0.2 times السرعة هي 0.4 ل 0.3 times، yes، كمان 0.8. Perfect, verified. Number 2, motion of S2 after collision. Okay، ال S2 شو رح تصير؟ رح تطلع على ال ramp. So بدنا نشتغل على ال mechanical energy. أول شيء رح يقول لي just after collision, S2 moves the track Pn with the velocity V2, then continues its motion along the inclined plane. S2 leaves the inclined plane with the velocity m. The height of m above the reference is 10 centimeters. Determine the velocity Vm of S2 at point M. So بدنا نشتغل mechanical energy conservation between أي two points؟ N and M. Okay, بقول له mechanical energy is conserved between M and N. على ال N بعرف كل شيء، بعرف ال velocity وبعرف ال height. على ال M بعرف ال height بس ما بعرف ال velocity، وما في spring هون، يعني at N و M ال spring هو بس على ال O. So هون بدي اقول له half m v square، بس اي m؟ M2 ولا M1؟ Times ال Vn square plus mgh، ال height تبع ال N، بما انه عم ناخذ ال reference at n, so it's gonna be zero. هن ذاتهم برجع بعيدهم لل M، قسينا ذات ال mass M2 VM اللي عم نبرم عليها plus M2 G times the height of point M. Okay, half times 0.2 هي 0.1 times velocity at N، هلا قلنا 1.6 square plus 0 equals 0. Actually ال mass 2 هي قديش؟ 0.3، نص ال 0.3 هي 0.15. So هون 0.15. Velocity at M بدنا نلاقيها unknown plus 0.3 times G اللي هي 10، صارت 3 times ال height اللي هي 10 سنتيمتر، لازم نحولها ل متر، هي 0.1 متر. So 0.3 times 10 times 0.1 كلها على بعضها بتطلع yes، okay، بتطلع 0.3. Calculator, 0.15 times 1.6 square is equal to 0.384. Minus بدي اجيب ال 0.3 لتاني ميل equals 0.15 m square، vm square. Yeah، تأتخلص من ال 0.15 باخدها لتاني ميل بتصير divide، هيدي كلها على بعضها 0.084 divided by 0.15 and finally تشيل ال square وتضل ال Vm لحالها، I have to do radical this fraction. Okay, radical answer, it's gonna be radical 14 over 5, which is approximately 0.748. Meters per second. Yes, number 3, oscillation of S1 أول شغلة بدهم إيانا نشتغل على ال S 1، ال mass تذكروا هي 0.2 هالمرة. بده يبلش يعمل oscillation على ال spring لأنه هيدا معلق. So just after collision S2 moves along the horizontal, sorry, after collision S1 oscillates along the x-axis at instant t. The abscissa of S1 is x and the algebraic value of the velocity is dx over dt. ليه دايما بخبرونا هالخبرية؟ لأنه في ناس بيفكروا إنه dx over dt هي x prime، دغري بيقولوا لي 1. 1 هيدي بال math لأنه هي derivative of x with respect to x، dx over d حالها بتطلع 1. بس بال physics ال x prime نقصد فيها with respect to time. Okay، هي ال velocity لأنه هي dx over dt not dx over dx. Okay، دايما ال derivative بال physics هي with respect to time. Write at instant t the expression of the mechanical energy، هالمرة لل S 1 اللي عم بتهز. إذا بتطلعوا بال S 1 حتهز يمين شمال، ما بتغير ال altitude تبعها. So ما في داعي نحط half، ما في داعي نحط mgh، بس بنحط half mv square لأنه عم بتهز في سرعة. بما انها معلقة بال spring في كمان فورمولا تبع ال elastic potential energy اللي هي half k x square. وخلصنا. هلا لأنه it is conserved فيي أقول إنه ال derivative تبعها ال zero، why؟ إذا conserved يعني هيدي is a constant. Derivative of a constant is zero. شو ال derivative لهال expression with respect to time؟ Half m ما خصها بالمشكل. Derivative of v square هي 2v v prime، وال derivative تبع ال half k x square، ال half k ما خصها بالمشكل، وال derivative تبع ال x square هي 2x x prime equals 0. Common factor ال half وال 2 بيروحوا بعض، رح امحيهم. ف I'm quickly answering the questions 1 and 2. عم نجيب ال differential equation in terms of x. ال half وال 2 بيروحوا بعض، باخد كلنا بنعرف x و v و a يلي هن ال position in meters، velocity in meters per second، وال acceleration meter per second square. شو علاقتهم ببعض؟ بحق لي كل ما اشوف v قول هي derivative of x، وكل ما اشوف a قول هي derivative of v، يعني هي derivative double لل x. Okay، so شو رايكم هون؟ كل ما اشوف v حط محلها x prime، وكل ما اشوف v prime حط محلها x double prime. ليه؟ لأن هو طلب مني اياها، بده اياها in terms of x plus k x x prime. مين ال common factor؟ X prime common factor، بضل لي m x double prime plus k x equals 0. أي متى if a product is equal to 0؟ يا أما هيدي 0 يا أما ال parenthesis is 0، بس هيدي مستحيل، it's always different than 0 لأنه it's a velocity وأنا شايفتها قدام عيوني عم تتحرك، so the velocity is not 0 as a function of time. بينما ال mx double prime plus kx هي 0، so هيدي اختفيت بما انه هي different than 0، so اجباري ال parenthesis هي اللي 0. بعدين deduce the expression of the proper period t0. نحن بنعرف انه بال math في شيء بيقول انه 0 equals x double prime plus شغله x، وهي الشغله اللي قدامها هي اوميجا 0. تيصيروا هو يشبهوا بعضهم. اول شيء قدام ال x double prime ما لازم يكون في حدا، so I have to divide by m. بتصير 0 equals، if I divide هيدي ال expression by m، ال m اختفيت، بتصير x double prime plus kx over m، يعني k over mx. هلا if I compare، بضب بقلب كيس كل شيء قدام ال x بقول له هي k over m، هي بتشبه هون ال omega square، so omega square هي k over m. ما تنسوا ليش عم بعمل هيك، لأنه هدفي لاقي T zero، وفي فورمولا كتير مشهورة علاقة بين ال K، sorry، بين ال omega وال period T. كلنا بنعرف إنه omega equals 2 pi over T، وهيدي بشدد عليها إنه it's very important لأنه رح تعوزوها بكل شيء periodic، electricity، mechanics، so هيدي للحفظ. Okay، perfect. يعني هون I can say إنه هي equals، of course إذا omega square هي k over m، إذا بدي شيل ال square بتصير omega equals radical k over m. هلا بقول له omega is equal to omega، يعني 2 pi over t is equal to radical k over m, and I solve it. يطلع معنا، رح اكتبها بالازرق، يعني radical k over m equals ل 2 pi over t. أنا بدي t زعجتني، هي بال denominator, so to invert it I can flip هيدي ال fraction, then I can flip the other fraction, so بتصير radical m over k equals t over 2 pi. بس أنا ما بدي 2 pi، زعجتني، بدي أخذها لتاني ميل تتضل t لحالها، so بتصير t equals، كانت ب divide بتصير times, so 2 pi times radical m over k. Since معنا ال mass، نحن عم نشتغل على أي mass؟ M1 ولا M2؟ مين اللي عم بيهز؟ ال M1 يلي هي 0.2. 2 pi radical 0.2 divide by 20, k is 20 إذا ماني غلطانة. Calculate k, it's unknown, so ال k ما بنعرفها. If t0 is 0.314. Okay، هلا ال k وين مخبية؟ بقلب ال radical. في كتير اشياء زعجتني تتضل ال k لحالها. اول شيء I have to flip، لانه ال k هي denominator، بدنا اياها تصير numerator. شو رايكم ناخذ ال 2 pi لتاني ميله، نعمل عكس اللي اشتغلناه قبل شوي، حيت هيدي بالغلط. So simple calculation، خلص ال problem، very easy. بقول لك 0.314 divided by 2 pi، لأنه أنا بدي ال k تضل لحالها، كل شيء حواليها زعجني. هي radical 0.2 over k. هلا تشيل ال radical I have to square both sides، بتصير هاي square وهيديك square، بس square و radical بيروحوا بعض، so رح امحيهم and then I flip the fraction, so بتصير 2 pi over، هلا 0.314 هي إذا بدكم 0.15. لأنه بنعرف ال pi هي 3.1 شغلة، equals, if I flip it بتصير k over 0.2. Simple calculation, pi و pi بروحوا بعض، 2 divided by 0.1 هي 20، 400 times 0.2 equals k، بتصير 88 newton per meter, unit of K, SI unit. Okay, that's it, guys. Good luck. Bye bye.